Teraz Wam pokażę to ciasto, jak wygląda. Tutaj jest ten biszkopt, jasny, ciemny. Możemy zrobić jasny, możemy zrobić tylko ciemny. Tutaj po środku jest ta galaretka. Ona weszła trochę do ciasta i nasączyła. Tutaj mamy tą masę, a tutaj jest polane tą czekoladą. Widzicie? Możemy również posypać kakao. Będzie mniej słodkie. I jak posypiemy, wtedy robimy sobie takie fale. A więc, kochani, Wam powiem, ciasto jest naprawdę bardzo efektowne, bardzo smaczne, miękkie, soczyste. Kto tego ciasta nie jadł, naprawdę mówi, że na biszkopcie jest dużo lepsze. Ta moja opcja. Nie jadłam nigdzie na biszkopcie, a więc proponuję Wam, ponieważ ja wymadzam ciągle. Czyli jak mam jakąś receptę, gdzieś coś zjadłam i nie za bardzo mi smakowało, czy było za słodkie, czy coś nie tak, to ja zmieniam. Zmieniam i robię po swojemu. A więc Wam teraz pokażę, jak to wygląda na przekroju. Naprawdę coś pysznego. Niebo w gębie, ale powiecie, naprawdę, kochani, zapraszam Was. W moim pierwszym filmiku mówię Wam, żeby do soków wsypać na sucho ten budyń. Weźcie lepiej na te 2 budynie 100 ml wody i wlejcie wtedy. Zagotujcie i będzie fajna galaretka. Bo na sypko, jak rzucicie, to może być tak, że Wam się te grudki zrobią grudki, nie? Żebyście później nie musieli z tymi grudkami walczyć. To są moje takie uwagi, dlatego Wam nagrałam ten wstęp już po upieczeniu tego ciasta, żebyście po prostu widzieli, jak ono wygląda. I te moje uwagi takie dodatkowe, żeby Wam po prostu przekazać, żeby to ciasto było naprawdę smaczne. I będzie smaczne, naprawdę coś pysznego. Super. Wszystko zjem, nie ma problemu. Potrzebujemy 5 jajek i to są jajka większe, klasa L. Do tego 150 g cukru i 150 g mąki. Szczypta soli. Zanim zaczniecie ubijać, proszę włączyć już piekarnik na 160 stopni i przygotować sobie blaszkę. Ponieważ jak już ubiję ciasto, od razu na blaszkę i do piekarnika nagrzanego już. Teraz wsypuję cukier i ubijam. Tak już wygląda. Ubijałam 5 minut. Dajemy 1 cukier waniliowy. Możemy dać na początku. Teraz przysiewam mąkę i dodaję łyżeczkę proszku do pieczenia. Daję tutaj do środka i mieszam. Ja nieraz mieszam tak mikserem, ponieważ myślę, że się lepiej wymiesza. I na koniec daję płaską łyżkę oleju. To wtedy nie będzie to ciasto takie suche, nie będzie Wam się kruszyć. I znowu tak z minutkę mieszam, żeby się fajnie to razem połączyło. Na koniec można tak na 10 sekund włączyć mikser, nie na dłużej, żeby Wam się ten olej dobrze połączył. Teraz wylewam to ciasto już na blaszkę. I teraz zostawiłam troszeczkę, gdzieś tak 1/3 ciasta w misce i dołożę 2 łyżki kakao. 2, można 3 i mieszam. I teraz to ciasto wylewam. Zanim zaczniemy robić ciasto, musimy przygotować sobie te wiśnie. Zlewamy ten sok. Tu powinno być 300 ml. Jest 300 ml. Z tego będziemy robić taką galaretkę z budyniem. Naprawdę pyszna, szybka do zrobienia, a więc nie obawiajcie się. Ciasto nie jest takie ciężkie do zrobienia. To, co Wam radzę, żebyście każdą taką wisienkę nacisnęli, zobaczyli, czy nie ma pestki, ponieważ może się przytrafić, że będzie w środku pestka. A więc nakładamy na to ciasto wiśnie.
możemy dołożyć również jabłko, gruszkę. I że ja robię na biszkopcie tym razem, to jak najbardziej myślę, że jeden słoik starczy. Tak wygląda. Wstawiam do nagrzanego piekarnika i piekę około 30-35 minut. To zależy, jaki piekarnik macie. Czy na przykład gazowy, to musicie uważać. Piec w połowie, że Wam się u góry nie spaliło, albo na dole. To jest bardzo ważne. Miałam piekarnik na 160, teraz zwiększyłam na 180 i na 30 minut. I proszę zobaczyć. Tak wygląda. I teraz sobie stygnie to ciasto. Na to idzie ta galaretka, ta masa. Potem troszeczkę dekorujemy czekoladą i gotowe. Naprawdę, kochani, dla mnie to jest lepsza opcja. I nie jest takie tłuste, bo jak robicie z babki, no to wiadomo, że do babki trzeba dać masło czy olej. I teraz przejdę do zrobienia sobie tej galaretki. I Wam powiem, ile ma ten słoik razem. A więc słoik ma 720 razem wszystko. Gotujemy soczek, zagotujemy sok i od razu po tym wrzucamy. Tu jest, ja mam 37 gramów. Tak wygląda, gęsty. I on zaraz, jak troszeczkę przestygnie, może być jeszcze ciepły, wylewam na ciasto. I teraz tym polewam to ciasto. Tak wygląda. Gotowe jest. I teraz przekładamy tylko wyłącznie masą, później czekoladą. To musi teraz postać, aż będzie gęste. Pokażę Wam tą opcję z sokiem. Tutaj mam sok, czerwone winogrona. Rozrabiam tutaj sok wiśniowo-jabłkowy. Idzie również to Wam chcę pokazać tą opcję właśnie z rozrabianiem w zimnej wodzie. Widzicie? I tutaj nie mogą się zrobić grudki, a więc teraz będę zawsze tak robić jak budyń. I zobaczcie, zgęstniało już i wylewam tą drugą część. Będzie więcej. Stygnie, galaretka stwardnieje, dopiero wtedy nakładamy tej masy. Ten sok jest słodko-kwaśny, cukru nie trzeba, ponieważ przyjdzie jeszcze ta masa. Na koniec jeszcze polane będzie czekoladą. Oczywiście, zobaczcie, tu mam czekoladę, można dać całą, ale ja mam tutaj czekoladki świąteczne, one są jeszcze dobre. Ja mam 150 gramów tych czekoladek i teraz przejdę do zrobienia sobie tej masy budyniowej. Potrzebuję pół litra mleka. Odlewam tu troszeczkę do zagotowania, a tutaj w 100 gramach rozrobię ten budyń. Jednak ta opcja z rozrobieniem budyniu, czy w mleku, czy w soku jest jednak lepsza. I zrobią się krótki 2 łyżki cukru. Mieszam budyń i daję jedno żółtko i mieszam. Można wziąć sobie czepaczkę, wtedy nam się fajnie wymiesza. Mleko zaczyna się gotować. Wylewam teraz i mieszam. Mogę wyłączyć i jeszcze mieszam, żeby to się dobrze wszystko razem zagotowało. Ale musimy uważać, żeby nam się nie przypaliło, bo będzie gorzkie i takie będą brązowe resztki fruwać. I wylewam na talerz i przykrywamy. Troszeczkę tak możemy tutaj poklepać i wtedy nie będziemy mieli żadnego kożucha. Teraz stawiam do przestygnięcia. Jak będzie już chłodne, mogę robić z masłem, ucierać. I ja je sobie tutaj roztapiam i wleję ciepłej wody. Do
tego dołożę jeszcze 50 gramów czarnej czekolady, żeby było bardziej ciemne, czyli razem 200 gramów czekolady. Nastawiłam na 15 minut na małym ogniu i to mi się pomału rozpuszcza. Tutaj mam 250 gramów masła. Zwróćcie uwagę, czy kostka ma 200 czy 250. Potrzebujemy 250 gramów. Masło musi być lekko miękkie. Zaczynam ubijać masło około 1 minuty. I daję szczyptę soli. Jeżeli macie ochotę, to dajcie z łyżkę na przykład Baileys, albo możecie dołożyć rum, możecie dołożyć również Eierlikör. Będzie miało fajniejszy smak. I dalej jeszcze z minutkę, ale 2 minuty, teraz minutkę jeszcze. Mam ten budyń przestygnięty i Wam pokażę, jak szybko fajnie schodzi tutaj, widzicie? I teraz do tego dajemy po łyżce budyniu, łyżkę 2 budyniu dajemy i ucieramy minutkę i znowu dodajemy, minutkę 2 i znowu dodajemy. Pomału musimy dawać. Gotowe. I teraz wkładam to na 15 minut do lodówki. Zmniejszę z 9 na 3 i niech się troszeczkę gotuje, żeby troszeczkę odparowała ta woda. Nie przeszkadza, nic się nie obawiamy. I proszę zobaczyć, polewa, albo ta czekolada już jest gotowa. Ona musi się ładnie lać. To, co ja na koniec daję nieraz, to jest łyżka oleju. I to mi się zagotuje i czeka sobie. I wtedy ta czekolada Wam się fajnie będzie rozprowadzać. Przekładam to ciasto tą masą budyniową. Troszeczkę się już zastygła. Z tą galaretką, z owocami. Można dać zamiast wiśni jabłka i na przykład kompot jakiś czerwony, czy sok czerwony jakiś dowolny, ale jednak musi być 600 ml soku najlepiej, czyli podwójna porcja i podwójna porcja budyniu. Teraz można sobie to ciasto troszeczkę wygładzić. Czekolada przestygła, ale się jeszcze leje, widzicie? Kładziemy teraz tu na to ciasto. Możemy całkiem przykryć, a możemy zrobić jakąś kratkę, jakąś mozaikę, jak sobie życzymy. Ja chcę trochę, żeby białego wystawało, bo nie daje białej czekolady, ale tak też jest fajnie. Jak przestygnie wszystko, pokażę Wam na przekroju, jak wygląda. Kochani, zapraszam, to jest moja opcja na falę Dunaju na biszkopcie. Zapraszam bardzo serdecznie. Teraz kroję. Proszę zobaczyć, jakie mięciutkie. Super.